ngasi Moreda Kuki militant singna Manipur police ta landaduna police officer ama hatpa ngamlibasi Manipur lengakna Moreda ahenba security force thajindabadagi ngamkibani haina Moreh Miyamna Manipur lengaki mathakta pendaba fongdokli Moreda Manipur police officer ama Kuki singna Hatkhibagi haba pau tarakpadagi Manipur lengaki thawongbu pendaba fongdokladuna ngasi nungtil Wangjing Kodompokpi sports complex amasung Lamding higher secondary school da hangliba relief camp singda leiriba Moredagi lanjenarakpa Miyamna national highway lambi paringi Wangjing Herok lamkhai mapada leptuna Khongjang Changsinkhre Miyam aduna Moreda ahenba force thajinbiu Moreda IRB battalion athubada thajinbiu state government na tumina yengduna leiba yaningde Moreh asi Manipur state natabra haibana chingba kholau sing lauki Khongjang aduda saruk yakhibi haujik Wangjing Kodompokpi sports complex da hangba relief camp da leiribi Moreh ward number 7 dagi yendrembam ongbi PI nu laimana haikibada ngasi Moreda Kuki militant singna Manipur police ki mathakta attack tawdura police officer ama hatpa ngamkhriba asi Manipur lengakna Moreda ahenba state security force thajindabadagini ngasi gi Kuki singna attack aduda Moreda leiriba central force singna tumina yengduna leikhiba adu karigino Moreda central force thambagi mathau tadre Manipur lengakna Moreda ahenba state force sing thajinduna maitei singi lanthum ngak selenbiu haiki ngasi mak ikhang khang hoduna thoiba Moreda police officer ma Kuki lal hobane attack tawduna siba sem Moreda gomena matik saba post thambidabadagini aduna hujik ahenba post thajinbidana Moreda yaragati Moreda lemhoriba akogi yum hingola se kanbinangai gi damakta athubata thajinbiu sentence posna Kuki lal hobana Manipur police ta attack targo moina yengdana karigi leibiri bano sentence post leibegi damakta Moreda mathau tade athuba matamda lawthopigo Manipur gombona athuba matamda ahenba post Moreda thajinbira kanda Moreda leiriba police amasu akogi lehoriba hingon sambansibu kannangai damata athubada thajinbiu haidana Moreh gi relief camp da leijariba Moreh paja akoina government da haijari